It reint wer hjoed. Ja, no, gelokkich al. Hè. It is folle better dy hitte. Ja, dêr binne je wol in bytsje klear mei. Ja, dit is folle better. No kinne je wer wat dwaan oerdeis. Ja, ha we wat tiid, hè. Oh, dan doe je niks, dan swit je alles út, hè. Je sizze it al, it is benaud, mar it is wol wer wat ôfkuolle, hè? Ja, in bytsje. Ja, mar wie fannacht noch waarm. Ja, it wie in plaknacht. Ja, no, sa bot net mear. Dat, nee, foel wol in bytsje mei. Ja. Binne je der wer wat oan ta, oan wat rein en wat koeler waar? Oh, mar eefkes. En dan uh, mei it net sa hyt wer wurde, mar uh, ik fyn it wol hiel moai simmerwaar. Heart derby. Mar te hyt is net leuk. Mar dat is by alles sa, toch? No, ik ha dus wolris even wat stout west, want ik ha wol sproeid. Want ik ha hjir moaie plantsjes. En dus ik ha wolris even sproeid. Ja, want oars hienen se it wol dreech dizze dagen. Daarom, dan hienen se allegear dea west en dat fyn ik jammer. Valt de vakantie hier niet mee in het water? Nee, absoluut niet. Het kan niet meer stuk voor ons. We zijn hier bijna 3 weken nu. En ja, we hebben 3 weken prachtig mooi weer gehad. Op één zondag na, dat was de eerste zondag. Toen heeft de hele dag geregend, maar verder ja, hartstikke goed weer gehad. Wel nee joh, dit is hartstikke lekker, man. Lekker weertje nog. Het is niet koud. Een beetje regen is altijd goed voor de natuur, hè? Want u zit hier nu goed onder de luifel. U heeft een goed plekje. Is het niet jammer dat het regent dan? Nee, ik vind het wel zo af en toe even lekker, lekker verfrissend, hè? Dus nee, dat is helemaal geen probleem zo. Het was flink warm de afgelopen dagen. Mij eigenlijk te warm. Maar ja, goed, je hebt geen keus. Je moet wat tegenwoordig. Want als je iedere keer erover hebt van ja, het is warm of het regent, of, ja, dat is, niet, dat is ook niet leuk. Klagen helpt niet.